ljudi, kako snime ljudi, šta radite, evo me, još odlučio snimiti jedan video, pa da vidite malo, pogledajte mi, ovo je nešto prelijepo za vidjeti. Tako da vam, eto, šta da vam kažem, dobro sam, hvala Bogu, neću se žaliti, nemam se razloga žaliti, pa eto, pričam tiše, jer sam ipak na balkonu, neću baš da ljudi misle da se deri, ne želim glasno pričati, pretjerano, pa eto. Samo kažem, gledajte mi ovo. Dobro, sad nema ljudi toliko, neka tu zna biti, najmoj reći, ne pa se puno, ali zna biti ljudi, pa mi se ovdje nekako ne da izbacija, ne želim da niko baš ono bude u kadru, ako nije baš ono, baš ne iđe, slučajno, i tako. Ja vas sve pozdravljam, Jokin kanal, Ziki Ziki, Teto, započinje kreživanje, moja kuhinca, Biljino, Radionic Workshop, pozdravljam, naravno, Tetu Juli, Tetu Zlatu Orešković, ma sve vas pozdravljam, Jokin kanal, pozdravljam naravno Ziki Ziki, sve vas, kao što sam već ponavljao, sve ću ponavljati, mislim svaki video, nije potrebno, hoću da vam pokažem u stvari. Pogledajte ovo zelenilo, pogledajte vi ovo, to tu se baš ne vidi pretplo od ovoga puno, tako da se mi ljudi vidimo u idućim videima, uživajte mi, neka vas dragi Bog čuva i Majka Božja, pa se mi vidimo u idućem videu, lijep pozdrav!